kadam karbiang lo ini itu rara sai ke claim ponje fansi non check pon lo ada APHLC amai pi ke pedo ponjia fansi ni tum si bom lo kasi karbi sulang do ara non stame mala bang suar ni nangka chitong nan ke dia fansi nili dihin bestame nang ke fansi ning lo ape ning thelo kadu ka westame alira lo na ke ponsi nang kadam penap tarik troksi dan nilitum panjan ramlekhe pathua klamalong APSRC radamai pi padoye dim hala thik bomlo la penjola bangke nimarli mate women wing atum kitun ke dang klem bomlo ko son na tum rada phan pine thanji mat to rat phan thai ke la pulo yo pinap nitum women wing pinga chuni den ke pina la bangsa me pilong kato ka vetan ang chingrum dunji phan na pen sona lan nang ke than karju dunji phan tum ka de ta chingrum ra pen na pulo to chaklo anke pia han lo de tunji ke boiler ok khan boiler pen alu boiler alu hala ke boiler lang palang la ke boiler lo di to ba ko ni ki sikidang som dopik bodi na to ma hin pen pine pula ma ho women wing ni tu mahin be ke la pen lo pin no po tarik troksi ada ram dik tia rong long na bangso ka chingrum mai long ka do wi phan ta nang ke chitong pe ji phasi chuni ri pen pa chini chulong to kar biang long arot ka do wi phan da kardom pilo pini nilitum jola panjan ram lekhia arong ka pathua klamalong APSRC ratamai pi ke padoye phansi nilitum non ki sikidang chengbom lo jo la pender non la bonai bom lo ho adim ta la helo asila ke klembo matumang bong tanon ke klematum ke choki jonji phanda boiler non la kam klem bom lo chuna ko gie posi boiler jonen loksi pakalo mo nalu ke sang horan chu phan pulo ko tela daksi ke choki jon ko chi thik lo di thik lo ta chola la lang li bangke la ke jo ha la ke akahe sajoning ti la ke living a secretary lo de kam claim rin ti ai se lo jo la hello hala ni mali tumbang ke non kitun ga dang claim bom lo la pena jaha tumbang kapre ka kanda claim bom lo sikaddo go betame nanga cheton dun peji fansi nili tum panjan merabiti la pen hilhiri area pen tame phapon lo pini nili duarbagri APHLC IT sala hin pen labangso nili jiten phangcho yuti present a chataya long pen labangso video kapaklang pon lake kenang soda birta nali tum lai tha lake penap nilip chukhala ke parlo lake merabiti la pen panjan heriri ala tum kedam tangan ni pen kapachini tang ala tum APHLC amai thetan ki bi ponja phansala tum ani ke ong pen mang pontang lo la se nono bangke penap lake surihni ra ingkora pho phai kuni ni phai trok ser ni nangale lo lese alang litum kedam ta ni pen labang so mai kibi ponja phan akemang kapechun ponrek ji polang tum akabor I la pen ka chengwai tanga teng pen labang so hem kim rang pontang lo lase labang so mai kibi ponja dim lake nilip chukhela ka parlo ram lek thearong ka pathua klam open estate long si labang so mai thetan ji kon panjan merabiti la pen hiri area APSRC atuma hin pen nilitum APSRC ka chisora pera tuma phan kardom pajero kardom akenang sodalam thela helo penap tarik proxy mate hupur barani nilitum ladak ram lekhe pathwa klamalong APSRC ratamai pi padoponji tasila bangso mai pi along APSRC Central Committee atum anta bang peji lapen ke youth wing center wing abale youth wing women wing lapen ke bokayan LSC atumanta wangji lapen ke Eopani constituency pen tawangji lapen Dolamara Deithor lakado kawe Dwarbagri constituency pen tawang peji lasi nalitum kaddo kawe phana chuniri la helo nalitum ta mithang asai doan chi ura la bangso mai ke pechun tene dia phan aliralon na ke pudun dia phansi nilitum la panjan APSRC mate merabiti hilhiri la bangso komite hinpen kaddo kawe phanda chopha ponlo pardon ini kela tarik proxy phan APSRC radamai pi hai so phan se tini ke tendera hem kim lo check
abang ta left winger secretary Sarjoni kia kahai mat sinang paklo lo nang rabdun lo apen generator asoni karena hok we la sila sokan bang right winger president usia hamse sinang rabdun lo ani keme pen apen cepu alang le tuman stame pini ke penang cepat duk ani tum kan ba ke cepet duk la ke sok khai long ria pana mat ha jone lo penano tin tame la ni tum ke cepet duk along nang mat ha dun ra nili bang kang chot kalilo laku Doar Baguri constituency pen Dalamara bethi pen tabang ko beta nang pilo Daithor lapen Langkhang Rongbong hat tabang hoji lapen ke choki hola la PS pongke ba si pen tamen nang chitong eto lapen Bokajan Deopani tamen ni mala adibasi community tu mera chingkilong lo Michael ke stop la adibasi community pen tabangji lapen ke central committee atum ke la ke bang pick up Masila kato we ni kunti klaim cepat duk along nang dundra nang mata dundra nang itum anutin tambe soni nang citu dun pet penali alon kato we pirap pet na lapen khailong re pancesong rup pun rapen nang kusi nilila nile pe social spokesperson pen takat to we kondame chuniri lo lancho lo nili bang non dala sajun pojo la kado ka we lahai huyan tambe bang na kerap dun aktum du jo lahai tanda ke wan kono Nolah hayu kado betanda taku nili tum arong aku dam tulipo. Nolah door to door camping dam ala. Apen kesia satum tamenon cithik bomlo la tum takilun ikan cari bomlo. Ala suani kan tum kani forum doji. Apen ke angbong alam ni sokirung da doji. Apen welcome song ke penat minggu pena cari bomlo. Lapen ke ongdu matum cetong pensi mai pecunji la sila solonga tum anda mena cetong petha ode ka do be bana chuniri lo nala hatarik ani ya bangke kado kawita nang cetong apu busi nithilo nili pandan APSLC gathering a president pen setami chuniwi rupate jokhapon lo kado be handa cardom no nili pini kam kado be claim kado kado tame nili turbo tilo nili jungjung setame pinang door to door damsi ahem damsi muni tama kang product lapen bangso meeting ongdu dengan citong thei masih kepa padu ponno lapen tu gawe sulang dua tame bang pet nang lapen jesong pon rapen nang lapen cipai dek lo nang pusi nanti tumhan tani kurbang thilo lapen kado kena pai ikram pet lo Sajon tahu nang sajon Nasi alang itu mahin pen kadu ko itu mapan ke papo na putak alam labang sa video ang ton pen ang litum la ignot nang litum ang ton pen chini ko Milik Kapalo Pandan Merabiti lapen Hilhiri area APSSC pen kabiang longarat doana tumhan tame kacisong akadom pajelo kaudom akenang soralam thela helo militum Milik Kapalo Pandan Merabiti lapen Hilhiri area long APSSC rat amai pigete doi family tum ningwe conveners doan lapen women wing youth wing lapen dak members atum doan pencing ki cethan pakhir si non kewangji November tarik troksi kurbalani si militum along rat amai pi padokonik po labang so mai kipe doja hut APSSC Central Committee atahai jai kathar sar pencenglok Bikrom sar angtong sar lapen Bokayan LA long pijapon bom LA Committee President Samson Terona ke hai lapen ke akenang sora bangke nili APSSC President mate Central Committee long Vice President akahai Rajesh Piso pencenglok nilitum kado kage labang somai long chophaponji nasi labang somai long nalitum kado kawe sitame nang citong dun peja fansi nilitum Pandan Merabiti lapen Hilhiri area IPSSC atumpen chopapon lo nilip angkang chole pedolji galilo Doar Baguri Deopani lapen akapek a constituency atuman stabe nang citong dari fansi papon raper lo lasi non padosi nilitum labang somai pikete doja hut kado kawe nang citong dun peja fansi chopapon lo kardom labang somai penap surini rain korapho phai koni ni phai trok serni labang somai kachephem pu ponji lake nilip chukhela APHLC spokesperson bikhatok biai hin pensi labang somai chephem pu ponpo kardom